jotono dipor kaham telam sogo tinini ani YouTube channel o guys hingke ang tini chicken moi songi phunungai norono chicken hingke obo hingke alu khukui akui ready khai rijak hingke yang ke moso risum hasing paste khaijak hingke yango hingke nugui mano norok yang ke pias rawi ready khai toni rijak hingke ang tabuk chicken songna bagui bebak obo bebak ready khaijak tabuk songnai ang chicken moi hingke obo moso paste khajakno chicken o swkang puila mix khaina bagui obo moso paste khajakno regeranai ke aboni yagulo somrunai ke aboni yagulo hingke sutui rwnai ke sutui regerakha aboni yagulo hingke chicken masala rwnai just chicken masala simi simple orte kuno kri som sutui moso risum hasing chicken masala itake thok kisasa rewi ang bono mix khainai mix up khainai dai ko mix up khaiye ang bono direct soma rewi songnai kitabo ang obono mix khaina grana chicken no puila ang mix khaibai gai ko kaham kai no kitabo horbor mosungjak ready karai boksajak ready no hi kitabo ang o karaio chicken no songui phunungai norokno ke thok karai tongman pore thok rinai ke yang horbor thikai najak kitabo thok regeranai thok ngai sekango mix up khaima jaga kisasa rojak aboni bagai karaio thok kisano kom noronai puila pias regeranai pias temani pore pias no tabuk koloi nageranai kisa moji rena bagi kisa koloi nageranai kisa moji khai ko tabuk oro moso kuthai renai moso kuthai asta ke moso kuthai na bo koloi na jaunai pias baksa ke taboro alu no regranai puila alu da alu no bo mix khai koloi akui nawi khologui renai 5 minute hairok tonai koloi akui khologui kitabo ko khologui rekha Five minutes later kitabo 5 minute ni pore kholokai ko kisa moji ba kha alu ko kitabo oro chicken no khishoni renai chicken no khishoni risinai ke chicken no khishoni rubai kha hingke tabo chicken no bo mix jotono mix up khai koloi akui khologui jaunai kitabo koloi tongko moso rok bebak no pias rok bebak no moji ma haingkha kitabo alu bo kisa mojak kitabo chicken monmani pore tai ko norong no phunungnai kitabo koloi akui kholobui regeranai chicken muino kholobui akui rekha kitabo horbo bari ri rekhai ko kholobui rijak kisung srapsa ni yagulo buno tesa khulugui kolphinai nai tong a few minutes later ke bayro srapsa kha srapsa ni pore tabo sini chicken muino khulugui nai lanai buamo hai in tongkha kai ko no nogui mangkhna tabo putui rok kisa kutugui tongo putui asok raine ko
chicken bo asuk moji aku ke aboni bagai sing chicken muino tesa kholobui regrana ke yang chicken mui muni tongsini yang side bukhak thangnai sing nokharok tini nokharok bom haili tongkha norok no phunogene norok nai tongdi chicken mui mui asini ta thangkodi logiri tongdi chomui robo nogui phailekya ke tabo chicken mui no kolina laigrana kai ko chicken mui ekdom thasangi tongkha kutubui butoi kisa komewui tongkha gite chicken mui ekdom bahaingai fighting ke chung haino hai chicken mui no khurungnai laigranai ke chung khumrok barma bo nogui phaikya te nokhani chomui bo nogui phaikya ke yang ani chicken mui bo monani jora sokhaikya ke tabo chicken mui monani nai tongkha iko boti rok ran baikha ke tabo kisa sa botoi te kisa chicken monani tongkho asuk to kaham ke moya kho abuni bagai chicken mui no te kisa monani bagai tabo kisa sa botoi renai oro glass odek kisa ta khiroi nai je abun pore kholobai relai jao nai kholobai remani pore last time hunke sing full water nai mane botoi tobang ma kheresh nai last ni hunke minoro nai tongli ta thangkodi joyoi nai tongli chicken mundrok nor nai botoi kisasa chicken o kisasa botoi roi monman ya bolo so last to botoi tobang kherla je tabo kisasa chicken mona boke tabo kholobai relai chen kole aku kholobai relai ke bayrok thasing puro je ang botoi remani abo chicken mundrok ke abo botoi ran paikha ke tabo ke ang last time botoi resinai last time botoi 2 glass tonai 1 glass tori paikha ke tabo 1 glass kaisa runai ke aboni yagulo chicken mui to monani no jora sopaikya ke angbo thangnani jora sopai rekha ke haipono jora ta kisa tongkho ta thangra khudi norok ta kisa ni bagi ba jora no nasingai login ori tongdi ke tabo kutugui buti kisa ram puro mani yagulo ang ani chicken mui no kari nai ke nai tongdi ke bai rok ani mui bu kutugui tongkha ke ang thangnani jora kasuka ke tesapsan pore ang ani mui no kari nai buti kisa ram puro mani yagulo ke nono ang sanamo songo norok ano logiri toma bagai joyoi nai toma bagai belai khino hambai hakhino ano logiri tongdi ani next video rogo ke next video naina bagai bono rona singi tongdi ang norok ni bagai tamo tubui phunong mano norok no phunong nai ang chai tongnai ge belai hambai norok ano logiri toma bagai ke next video rogo hakhino joyoi nai tongdi ani video no ke bayarok finally an chicken mui moni paigra khaiko norono kisasa khoksaoi phunogana hangke ke chungtini parao phaijak norono thana mani abo puila video chengphurni simi sajakliya tabo glass to no sasinai hanai hangke bayarok ekdom mui khito naithok rong kha color te noganti bo ekdom pir sawi tongkha bahai modom jip jipungai hangke ang norono sanamo songo norok an video no naithok jaga hangke sabrum no logiroi naidi gite next video naina bagi nasing tongdi tini jorate video asu jorano jotono no